Qanorooqareermat silassaqareermallu tassa massakkut sammisassatsinnut saattussanngorpugut, tassami oqaatsit taalliorneq sapiissuseqarnerlu sammissagatsigit. Poetry Slam oktobari naalersoq Nuummi ingerlanneqaqqammerpoq. Tassanilu taalliortut arlallit taalliaminnik saqqummiillutik unammisinneqarlutik. Qanormita ippa nammineq taallianik allat saanni saqqummiilluni? Taalliortarnerlu taakkununnga qanoq isumaqarpa? Tikilluaqqusigit unammisitsinermi peqataasut Ujunnguaq Tønnesen, Sandra Petersen Mathiassen aammalu tassani unammisitsinermi ajugaasoq Tulluartoq Nielsen. Tamassa. Qujan. Qujanaq. Qanoq ippa taamatut sassarluni? Nuann'. Soorlu aallaqqaammut atualerluni pitsaganersinnerluni kisianni atuagaq aallartikkaangat pitsaganerunneerluni nuannersimavoq aamma pulanartarnermut. Illimmi? Uanga aamma pissangasorujussuuvunga, imaattoq. Qanoq piareersarneqarnanga ammukarnikuugama peqataajartorlunga. Taallianinnik katersiinnariarlunga. Taava kisianni imaattoq. Tulluartutut aamma uanga ikkama, pissangagaluariarlunga kisianni taallanneq atuaallunga aallartikkama. Taava pissanganera qaangiulluni assut nuannerluni. Aa, illimmi Sandra? Uanga sassalerama pissangarsuaqqaarama. Taava ingerlanerani pissangaruusaarlunga, pissangajunnaartarlungalu pissangaleqqittarpunga. Taava isiginnaartut namminerluaa sumiiffinniinniannarlunga. Nuann', imaallaat aamma isigivarsi. Tassa tamanna eqqartorlualaassavarput, siullermillu tassa unnuk taanna videoliamik takusaqaqqaalaassaagut. Tassa taanna Nuutoqqami ingerlanneqarpoq, Poetry Slamimik taasaq. Katersugaasivimmi Nuutoqqami. Issittormiut una atuakkiaminnik nittarsaaseqatigiinneranut atatillugu taanna. Tassa kikkunnulluunniit taalliortartunut ammalluni. Peqataarusunnissinni suna pissutaava, immaqa siullermik? Uanga taalliorsimagaangama inerneralu assut nuannarigaangakku kammalaatiga Kaaleeraq atuffattarakku. Taava atuffallattaartarnerani oqarfiginikuugaminga arlaannut taallianik atuffassisunut peqataaniarit Katuami imaluunniit sumi pinerpoq. Taava imaattoq Facebookikkut Minik Hansen peqataasussanik ujarissisoq takoriarakku, ilanngunniarlunga allannikuuvunga. Torrak, misilillugu. Suu. Illimmi? Uanga aamma Facebookikkut takugakku, pilerigivara siornatigut eqqartortareerlugu taallanik atuanermi peqataarusunneq misigisarusullugu. Taava periarfissaq taanna ammarmat misiginissaanut misigerusukkakku taavalu misilittakkakka nammineq avitseqatiginninnerit taamatut misilioraarusullunga. Nuann', illit? Uanga ilinniartitsisima Paalia peqarfiginikuugamiga. Siornatigut takunikuuara. Taava kisianni imaallunga, okay, unamminerimmat soqutigivallaanngiisallugu, kisianni taallanik atuanertaa soqutigillugu. Aamma nammineq taalliakka saqqummiukkusullugu arlaatigut. Taava Paalia peqarfigigamiga siunnersallunga. Soorlu ilaanni siunnersuutigissavarpara. Taava imaanngilanga, okay, misilinniarlara. Taava ilannguteriataarlunga. Ajugaallutit. Ajugaallunga. Nå. Ja. Tungaanummi qanoq piareersarpisi? Uanga oqareernittut piareersarneqarnanga peqataajartorpunga, taalliarisartakkakka tabletsimut katersoriarlugit, katersuinnarnikuuakka. Ulloq taanna imaattoq poetry slammertussaalluta. Ullaakkut arfineq-marlunut pingasut tungaanut suligama taava sisamanut ernera qangattami angiartartuni peqataalluni nipilersoqataasussaq isiginnaariarakku, isiginnaareerluta, tusarnaariareerlutigu. Nereqatigiippugut angiartartoqatigiit peqatigalugit. Taava peqatiginiasaarlugit pileriallariga arfineq-pingasut qeqqartoq, tabletiga aapallak, ammukapallak. Piareersarneqarnangalu peqataallunga. Ajoraluanngilaq. Suu, qujanartumik ajoraluanngilaq. Illimmi Sandra? Uanga citaatiliortareerama, allattareeramalu, allattaavikka ujarpakka nutaannginneri siulliit isumassarsiorfiginiarlugit. Allaqqareersut taakkua, kisianni taanna ulloq nallertoq, 4 timer pajaannanngortoq, allattorlugit aallartippakka sinneri aamma. Kisianni ullut siuliini ilai allattaleqqikkama taava qanittukkut taamatut allatakka nussorpakka notaatinut taavalu piusareersut taakku ukiorpaaluit uninngareersut aamma atorlugit. Sidste øjeblikkilaarneq misigivara. Tassa peqarluareersimavutit. Ja. Illimmi? Uanga qanilliartornerini eqqarsaatigilluarnikuuakka taalliakka suut atuarusunnarlugit, taavalu aamma piareersalaarnikuullunga allalluga suut atuarsinnaanerikka, imaluunniit taama taallanneq allalluga. Taava kisianni ulloq aatsaat, ulloq taanna pisuttuugama poetry slam ilinniarikka aamma inatsiseqarami, soorlu 3 minutter 10 sekunder soorlu qaangeritsigit aamma pointitsinnut ilanngaataasinnaammata. Taava misilittarpakka minutsilersallugit taavalu atuartaqattaarlugit suut piukkunnarnersut poetry slamimik ingerlanissaanut. Nå, minutsilersoqqissaarsimavaat. Ja. Ja. Unnummimi suut tupaallaatiginerpaavisigit, soorlu ilissinnut tunngasut immaqa saqqummersinnaanermut tunngasut immaqa immissinnut qanoq tupaallaatigisasi illit siulleq? Uanga ingerlariaqqinnissannik naatsorsuuteqanngivikkama taava finalernera assut tupaallaatigisorujussuuara naatsorsuutigigaluarakku Tulluartoq taavalu Ane Marielu finalissasut, taava kisianni uanga finaleriataarama taannartaa uanga tupaallaatigisorujussuuara. Tassa isiginnaartut aalajangertussaallugu. Suu, kikkut isiginnaartut, suu, suu. Isiginnaartut pointilersuipput, taalliatsinni atuareerutta taava kisitsisinik nuisitsisarput, siullermik ikittut immaqa pingasut. Pingasuugunarput pointilersuipput. Finaleratta isiginnaartut tamaavimmik taannartaa assut pissanganarpoq pointilersuimmata. Illimmi arlaannik tupaallaateqarpit? Imatut unamminissaq pivallaanngilara kisianni peqataanissaq. Uku misilittakkatut avitseqatigiinnissaq taavalu misilittaanissamut tassunga eqqarsaatiginerullugu immaqa tupaallaatigilaarnerusinnaavara. Takorluupajaaraluarakku immaqa qullinik ikumasoqarluni kisianni tupaallappallaanngilanga nalinginnaanerusoq sumik isikkoqarmat. Ini ilua. Illit Tulluartoq? Asiki immaqa soorlu unnuup ingerlanissaa imannak takorloorpallaarnikuunnginnakku qanoq ingerlasinnaanersoq, taava kisianni soorlu nammineq atuareeraanni soorlu uanga aamma tunniussaqarpunga taavalu aamma taakkua tusarnaartut arlaatigut qisuariarnerat aamma nuannertarluni. Taava soorlu imannak takorloorpallaarnikuunagu nuannersuarput imaattumik. Soorlu. Taamaattoqartuaannassaagaluarami mik eqqarsarnerluni, ja. Qujanartumik taamatut aamma aaqqissuussisoqarsimasoq. Unami peqataasut akornanni tassa arfiniliullusi peqataavusi. Qanoq ippa anersaaq soorlu unammerusussuseqarnersoq malunnarpa unnuk tassani imaluunniit qanoq ippa? Asik, ilumoortumik soorlu runde tamaasa ilanngartaramik soorlu Pointi ikinnerpaaq peertarluni taava tamatigut imaannerluni, oh my god, biilerpunga imaluunniit sulerpunga. Taava soorlu aamma piareersarnikuusakka taava immaqa atuanngitsoornialerpakka. Taava soorlu taava atuagaanni tunniutserusunnarneri situt misiginartarluni soorlu. Okay. Soorlu ukua aamma taallagit allat atuarusuppakka. Taava qanoq ilillunga taakkua aamma tusartitsinnaavikka soorlu maanngaanniit killinnginniassagama soorlu. Ja. Unamminaasilluni qanoq pinerpoq soorlu. Okay, ja, suli. Soorlu taamani eqqarsarnarluni. Tassuugu taalliassinnik atualaassaasi taallioriaasersilu aamma tikilaassallutigu. Tassa maanna taalliassinnik tassani saqqummiussassinnik saqqummiisussanngorpusi, imaluunniit atuartussanngorpusi. Illit immaqa siullioriaruit? Ja. Suna saqqummiussassi? Qulequtsernikuuara Neriunneq. Aa, neriuppunga. Atuaannassavara. Takanna. Ukiut inussama akornisigut kuupput, soorlumi imeq kuuginnartoq. Naasussaq nunap iluaneereerluni naasoq sikkerninereersimavoq. Tikka qilanaaralugu utaqqisaq tununniippoq. Aasarissuaq qaangiutereerpoq. Ukiassap silaanillataartoq takkutereermat naasoq qarsoriartulerpoq. Maani nikorfavunga tununniittut isigalugit. Takkuteqqikkumaarnerpat neriuppunga. Aqqutissara isigalugu erseqqarinnera naammaannarpoq. Aqqutissara qaqugu sangussava, qaqugu unissava, siumut kaannassavaa, naluara. Aqqutissara ukkataritillugu nikorfaffiga maluginngilara. Naasussaq ingerlaqqittussaq inulereersimavara. Qanoq qalipaateqartussaanersoq paasinngitsoorpara. Sumut tussanersoq takunngitsoorpara. Tikkaluunniit naanngilara. Ilisarinngitsoorpara. Inuulluarina. Aasarissilluni kiatseqqissappat, kialaartumilu sikkersimassappat, neriuppunga takoqqikkumaarlugu, neriuppunga tikka naajumaarlugu, neriuppunga qalipaatigilersimasaa ilisariumaarlugu, neriuppunga, neriuppunga. Torrak. Qanoq oqaluttuassartaqarpa? Siorna uanga inuttut inissisimaffinni assut eqqarsaatersortorujussuullunga nikallunganinni. Allakkusuummertorujussuugama, uanga inuttut qanoq inissisimanera assut eqqarsaatigalugu taava pingasunik qitornaqarama qanoq inissisimanera allakkusullugu taanna taalliarinikuuara. Assut alutornaq. Illimmi Sandra? Uanga una 2013-imi allatarivara. Taava naatsunnguuvoq. Februarip aallaqqaataani aallassimavara 2013-imi. Tarraq Qiviarumik ateqarpoq. Tarraq Qiviaruk, suna takuiuk? Takusat tassaavoq illit qanoq pinngortitaanerit kinaassutit pigisat naleqarnerpaaq. Pinnissutsit pisuussutsit tassa. Allanik asseqanngitsoq ataasinnguamilluunniit taarserneqarsinnaanngitsoq. Tupinnartuliaavutit naleqangaartoq. Taanna naatsunnguaq allannikuuara. Ukiorpassuit qaangiupput kisianni citaatiliortarninni taalliortarninni oqariartuutigerusuttuuara, uummammiunninngaanniit inunnut imaluunniit apuuttussamut taamatut tunniussaqarsinnaasoq. Aamma inuunermi nalaat taava peqqutaallutik pisariaqartitsiffeqarsinnaasoq aamma taama inuit tusarnissaannik, qanoq inneq tassami. Peqartarpoq aamma inunnik pisariaqartikka immaqa ullumikkut naleqanngitsutut immaqa misigivormi atagooq taava eqqaaseqqilaarnissaa taamatut apuussivigilaarnissaa. Tassa tusaasinnaavara misigissutsinut tunngasorujussuusoq. Tulluartoq illit tassa ajugaasuuvutit, illit suna atuarniarpiuk taalliat? Uanga alanngatsiga. Ja, taalliarinikiisara ateqarpoq Takorluukkannik sinnattulertillunga. Taanna 2024 ukiaq kingulleq taalliarivara. Ja. Aasarimmi sinitsillunga. Takorluukkannik sinnattulertillunga nipilersorpalaaq, erinarsorpalaaq. Akornannut sassarpunga. Neriummillu nassataqarlunga. Kissalaarneq ujartugara. Malugaara sunaaffa saninniittutit. Takulerlungali qummut qimaalerputit. Malersorlutit, unilissanatit, ivikkat akornisigut. Ullorissat ingerlaarfigisigut. Sinnattuinnaasoraara, piviusuunngimmata aamma, takorluukkannik angumerilerpakkit. Malippakkit arpallunga. Anerneq tusaasaq inornaq ilaa suaartarlutit qiviassanatit, akimmippoq annaavara. Avatinniittoq ornitara. Isigaakkit uniinnarlunga. Seqernulli tarrittup nassataraa angumersineq nassatat annaavara. Takoqqillutit aanngalersarlutit. Ulussakkut attorlugit. Naggammillu pakkullagit. Taamani immaqa. Nuann. Alutornangaarama aamma alanngaarit. Taavalu qamanngaanneerpasilluni saqqummiunnera. Ja. Qanoq oqaluttuassartaqarpa? Taanna nammineq takorluukkakka malillugit taalliorniarsarisarama. Taavalu takorlooruminartitsinnissaq uanga aamma nammineq anguniartarlugu tusarnaartumut. Taava taanna inimut aalajangersimasumik tunngatippara. Tassa misigissutsit assigiinngitsut Uummammeersut taalliarisarpasippasi. Nuanneq taamatut tusarlugit. Alutornaq soorlu aamma taamatut maani issialluni takorloorsinnaalerpara immaqa takananiikkassi aamma unnuk qanoq tiguartinnarsimatigissanersoq. Annikitsigisut taakku tusakkakka aamma ingerlaqqittarsimagussi aamma pikkunarsimassaaq. Ja. Tassa tassuugu siunissami pilersaarutisi ilaatigut tikissavagut. Taalliortuaannarnikuuisi immaqa illit? Uanga 2014-imi 17-imut Sisimiuni GU-rnikuugama. Taava GU-rnerni fagini assigiinngitsuni kalaallisut qallunaatut suliakkiinneqartaratta assigiinngitsunik, taava tassali taalliorneq aamma iserfigilaarnikuugatsigu. Taava tassani uanga aatsaat taalliorneq misilittartalerpara. Taava akuttusorujussuuvoq taalliortarnera. GU-rninni Ilisimatusarfimmiillatsiarninnilu taalliorpunga. Taava kisianni taalliorneq uninngangaatsiareerluni ukiuni kingullerni aatsaat aamma aallartisaqqippoq. Ja, illimmi? Uanga taallioqqaarpunga 11-nik ukioqarlunga. Taava tassanngaanniit piginnaanerma paasiartornerani allannermillu taalliornermillu allallattaartalerpunga. Taava allaannaavittareerlunga Facebook-gruppimi aamma allattarpunga. Citatit, taallat, oqaluttuaqqat, allattami aamma peqataanikuugama 2004-imi. Taava tassanngaanniit piginnaanerma aallullualernissaa kajuminnerulerpunga, nuannarinerulerpara, aamma uummateqarfigigakku. Taava tassani allallattaarneq pisarpoq. Taava kisianni meerartaarnerma kingorna unikaallariarluni massakkut ilinnialernerma nalaaninngaanniit ilinniartitsisutut atualerninniit taamatut piginnaanerma ingerlarsorteqqinnissaanut ingerlarsoqqilerpunga taavalu oqariartuutit, taallat, oqaluttuaqqalluunniit podcastiliarisalerlugit taamatut piginnaanerma ingerlaartinnissaa pingaartippara. Taava taamatut massakkut aalluttorujussuanngoqqavara aamma. Alutornaq. Ja. Taava sumi nammineq qupperneqarpit imaluunniit? Ja, Asanninnermik taallugu, taavalu Sandra pilersitai nammineq sanaakka. Tassaniuneruvoq immaqa imaattut qalipatakka, assassornikka, taavalu allatakka tassunga iliorarsinnaasarpakka, oqariartuutikka, citatit, oqaaseeqqat. Taava kisianni podcastimik titarnerit tassaniuneruvoq oqaluttuaqqat tusarnaartartumut tunniukkusussinnaasakka. Taakkuunerupput iliorallattaartakkakka. Alutornaq. Soqutiginnittoqarpa taava tassa? Ja, ataasiakkaaqarpoq, imatut aallunnerpaanngilara, kisianni eqqarsarpunga aallullattaarniarlugu. Illimmi qanga taalliortalerpit? Siornatigut 2021 tikinngilatta siornatigut taalliorneq ima naallutorujussuarnikuunngilara kisianni soorlu ukiumut ataasiaq imatut marloriarlugu taalliortarlunga. Taava kisianni 2021-mi aasakkut taalliorama taava imaallunga, okay, so tassami uanga nuannarigukku uani isumaqarpat taanna soqutiginarnerpaajuvoq uannut. Taava taassuma kingorna taalliorneq aallutilerpara, soorlu ulloq manna tikillugu isummakka imatut misigissutsikka, qanoq misiginikka, taallianngillugu oqaluttuarinissaanut. Immaqa aamma aniatitsivittut soorlu immaqa allanut oqaatigerusuppallaanngisat misigissutsit imaluunniit annissuiffissaarunnermi annissuivittut atortarsimassavasi? Uanga soorlu assigiinneq ajorpoq, allassinnaavunga uummammiukka immaqa naapertorlugit. Kisianni apuussassannik unaanerunngilaq uanninngaanneertariaqartoq, kisianni aamma takorluukkat. Taakkunanngaanniiusinnaapput pilersitsinermi taamatut taalliornermi, taallioraanni uummammiusinnaapput, qamanngaanneersuusinnaapput, oqariartuutit. Apeqqutaalluinnarpoq qanoq inissisimanerluni. Kisianni aamma takorluukkat naapertorlugit aamma misiginerillu immaqa aamma oqaatsinik pinnguarnerusinnaapput, ilusissaa. Tamatigut ila aamma allannermi allanngorartuaannarsinnaagami allanngortitertuaannarsinnaallugulu. Illimmi? Uanga taalliortarnera eqqarsaatigalugu allattarnera, allattarnikka akuttuupput. Nikallungaffinni qanoq misigisimanerlunga, qanoq eqqarsaateqarnerlunga allattortarakkit, taava kisianni ilaannikkut aamma taallanngortarlugit. Nikallunganninniirujunerusarpoq taalliortarnera. Illit? Uanga immaqa nutaanik pilersitsinermiinnerugamik soorlu takorlooruminartut imaluunniit soorlu qanoq eqqumiinnatik kisianni soorlu eqqarsarnarsinnaasut. Soorlu uanga minuttut ammasorujooriarama soorlu kammalaatinik tamaat oqaluttuarisinnaallugu taallutigit atornerusarpara soorlu oqaluttuaqqanik nutaanik pilersitsineq. Soorlu imatut pivunga. Soorlu ukua nammineq iliserisinnaanngisakka sakkortuut imaluunniit arlaat oqaluttuanngillugit taallutigit soorlu sanasarpakka. Tassa maanna teknologi nalunngilarput ineriartortorujussuusoq aamma tusartarparput soorlu atuakkat aamma assigiinngitsut saqqummertartut immaqa ikiligaluttuinnartut imaluunniit teknologi atorlugu soorlu e-bogikkut atuartarnerit allallu. Tassa ullutsinni taakku piviusuusut. Taalliortarnermut eqqarsaatigalugu qanoq siunissaqarsorivisiuk? Uanga asuki imatut pisunut malinnaavallaannginnama nammineq silarsuanniikkajunnermik. Taava nalileruminaatsippara qanorpiaq inissisimanersoq ullutsinni. Ja. Sandra, illit qanoq eqqarsarpit? Amigaatiginartorujussuuvoq taallanik atuakkanik pilersitsinissaq. Ja. Ja. Aamma nutaanik tusarluni soorlu iluartarnermut. Soorlu isumassarsiaq nutaat imaluunniit aamma isummat nutaat inunnit allaninngaanniit tusarlugit taamaattumik misigivunga pingaaruteqartorujussuusoq ukua saqqummernikiinngitsut imaluunniit arlaatigut nalunnissuteqartarlu. Soorlu saqqummersitsinissaq. Ataatsimik allataannarnilluunniit imannak soorlu saqqummiilaarnittoq pisariaqartorujussuusoq, taamaattumik pisariaqartitsivarpagut. Tamatta taava allanut nutaanik ataatsimik saqqummiilaarnittoq. Ja. Taavalu aamma makkua taalliornissamut periarfissiinerit aamma ammanerusinnaapput, nunatsinni kalaallisut oqaatsit aamma piunissaat taanna. Taavalu immaqa atuartunut inuusuttunullu aamma ammaassinerunissaa oqaatsittaarneritigut taanna taallanik nutaalianik aamma pilersitsinissaq amigaataavoq. Tassa maluginiarparsi tamanna. Ja. Maluginiarpat, ja. Tassa uagut naggasiissaagut qanorlu aamma pilersaaruteqarnersi tikilaassavarput. Tassa taalliassannik saqqummiilaarnikooriarassi tusaasakka malillugit taalliullaqqippasittorujussuuvusi. Saqqummersitsinissassinni arlaatigut pilersaaruteqarpisi illit? Uanga imatut saqqummersitsinissamik takorluugaqarnikuunngikkaluarpunga, taava kisianni unnuk taanna poetry slammeratta unamminerput naammassereersoq aperitippunga saqqummersitsinikuunerlunga naamerakku taava piukkunnarnerammagit pileritsalaarpunga tassani saqqummersitsinissamut, kisianni taalliornerulaartariaqassaanga saqqummersitsiniaruma. Amerlannginnami. Aa, pissanganaq. Uanga ataasiakkaatut atuakkiortutut saqqummersitsereerpunga imaat Allatta 2004-mi. Kisianni nammineq ataasiakkaatut atuakkiortutut takorluugareerpara saqqummersitsinissara. Takorluugarinikuuara aamma oqaluttuat taallanik imaqartunik. Taallat oqaluttuanngortitsisutut nipilinnik aamma taamatut takorluugarisuuara qaquguluunniit saqqummersitserusunnera taanna attatiinnarusullugu. Oqaluttuaqanik taallanilluunniit imaluunniit pisuusaartitsinernik arlaannik pingaarutilinnik atuakkiornissamut. Imatut ukiorpaaluit, aamma ukiut qulit matuma siorna takorluugaareerput taamatut saqqummersitserusussinnaanera, kisianni suli taanna tikilluanngilara. Kisiannili sanaartornerit pillattaalereeriarpata imaassinnaasoq taanna angujumaariga. Isumalluarnaq, illimmi? Uanga immaqa nipilersukkatut saqqummersitsinissara takulluarpara. Uku aamma una taallattariaaseq aamma erinartalinnut sanasarakkit. Soorlu akitsuserput taalliakka erinartaqanngitsut, taamaattumik ulluinnersiutigassuartarpara taamani taallallunga, taava takulluarsinnaavara taakkua nammineq suliarinikiisakka nipilersuutinngullugit saqqummersinissaq. Aa. Tassa aamma atuarakku taalliat taamatut erinaqarpasiisattumik. Ja. Ja, so. Naggasiutigalugu naatsuaraaqqamik, isiginnaartut arlaatigut taalliortarnerup imaluunniit taalliortalerusuttunut qanoq oqariartuuteqarusuppisi? Taalliorniarneq aallaqqaammut nalunarsinnaavoq, taava kisianni misileeqattaarluni taallanillu allanik atuartarluni iluaqutaasarpoq. Soorlu kunngi taalliai atuagaaqqatut saqqummernikuupput. Taakku aamma atuallattaalaartarlugit nuannertarput. Isumassarsiorfiusinnaallutik aamma. Uanga siunnersuutigerusuppara allattaritsi, allassinnaanngikkaanni immiussisoqarsinnaavoq nipimik. Uummammiut imaluunniit arlaat inatsiseqanngilaq allannissaq qanoq allaqqassanersoq, taamaattumik qanorsuarluunniit allattoqarsinnaavoq. Ja. Sindre oqaatigisaatut allanik inatsiseqanngilaq. Qanorluunniit soorlu uanga sunaluunniit pillugu allassinnaavunga, imaassinnaavoq Ulluinnarni iliuuserisanngisakka, suunga arlaannik soorlu pissusissamisut pinngitsunik taallaappunga, qanorluunniit taallateqarsinnaavoq, sunaluunniit tikinneqarsinnaavoq, taamaattumik nalugaluaraanni misileraalluni nalilersuerpageernani, okay, allannerluppunga. Taava kisianni soorlu ineriartorteruvoq soorlu ingerlanneqarnerani aamma nuannersiartortarpoq. Allat. Taava sunaluunniit naqqani ila aallartittarami. Taamaattumik sunaluunniit aallartiffik sunaluunniit naqqaninngaanneertarpoq. Taamaattumik misilittaganikkut imminut pikkoriffigisuuppat qanoq ilioraanni qanoq iliussinissava. Tamakkua misilittaraanni piginnaasaq ineriartortinneqarsinnaavoq. Taalliullammaat qujanaq pulaartorisinnaagassi. Isiginnaartutit qujanaq isiginnaaravit, pulaartukkalu tassa qutsavigereeriarakkit, imaallaammi aamma taalliortarnerup silarsuaanut pulalaarpugut. Sammisinnaasatsinnik arlaannik tassumiiffigisanni pisunik soqutiginartunik kulturitsinnulluunniit tunngasunik piukkussaqaruit attavigisinnaavatsigut. Maileqarpugut unnuk manna aajusaq knr.gl aammalu Facebookimi Instagramimilu qupperneqarluta. Qujanaq isiginnaaravit, sisamanngorpat tassa uagut uteqqikkumaarpugut, unnuk naalluarisiuk.